Junta, building better Africa. Hajimwene, mwazi wabanje mutsiku lalero. Ife bayano kuno mudzi wanu kwa jafera ntengo, aindi tumoyo. Tuli mu mwezi wa January Hajimwene. Ndiye January akupangadi zake za January. Moti, namagetsi wangaidi kumafika pena poyang'anizana. Kuti koma kumafika pena pomatsifunso kodi January ni masiku angati? Nanga ino, mose muje sinatani na ebe General January. Na ega fadala simina kuvutira Chimwene. Mose wayambira kuvutitsa. Ayo bande ujeni, komanso ujeni. Mori na pchana intima kwambiri masiku angapa pitawa. Namulankhula zolimba kuti mulamu inde iwe ni mulamu wanga. Komano mwina make nthawi yokhalira pakhomvano. Bwanji ofunika kuyunikanso zikuoneka kuti tsopano mwajaira kwa basa KT. Achimwene za General January tizisiye kayapo. Lero nimafuna tikambepo za tsiku lokumbukira malemu Mbusa Chilembwe. Munthu wamkulu kwambiri amene pena ndikakhala ndimasamuganizira kwambiri. Kenaka mmanjamu ndimadzaomba kuti amene ajanali amuna mwamva inu kufika popya mtima ndi mmene zinthu nthawi imeneyo zimayendera. Kufika pomuza mzungu kuti iwe mzungu tiye uko mmaso ngati mabo sungamatizunze ife ni nthakayi. Adalimba mtima kuchita chilichonse chothekera kuti munthu wakuda apeze mtendere akhale mfulu mdziko lake lomwe. Zimangotivuta ano tokha Chimwene machitachita athu ndi mmene zinthu zikutivutira pena pake ndikumadzazifunsa kuti kodi anthu ngati amene aja mwanjiwawo Chilembwe atati adzukenso pano aone mmene tasokonezera zinthu mwati sangakwiye nafe sangakhumudwe kuti mbayo ine zija ndafira ine zija ndi zimenezi kaya ndi maluziwa kaya ndi njalayi komabe nakhala pansi kuyang'ana mmene zinthu zikuyendera mmene tikuzunzikira dziko lokhala lathu lomwe. Nafika povomereza ndekha kuti inde ukapolo unatha tinasanduka mfulu koma sikuti tikadali mfulu enieni. Mwina ifeyo ndi umbuli bwathubu mwina mwake zinthu zina zake sitimatha kuzilondoloza bwinobwino Achimwene koma timalingalira mmene chuma chathu chakhala chikuyendera kwa zilumika zochuluka kwa basi. Timalingalira za mmene takhala tikuvutikira kwa nthawi yayitali ndi chuma chathu kansaza kenekene kachuma. Sizoona kuti chaka ndi chaka patokha sitingathe kukhala ndi chuma chathu chodzimira patokha. Chaka ndi chaka timakhalira kupempha kwa anzathu azungu omwewo amene tidawathamangitsa kumati inu kapitani kwanu ife tikufuna tikhale anthu odzimira patokha. Penanso timadzafika pomaloza ndege ndi chala kufika potayirira kumakula mtima kuti ife ndi dziko lodzimira patokha kuliyang'ana dziko akuti lodzimira patokhalo. Masanja enieni chilichonse tikuchita kudikirira ena ake kuti atibweretsere kuchokera kunja ndi tsekera lolokosera mmano limene kumachita ukatenga kumayiko akunja. Ineyo zimangovuta kuti mwina mwake za sukuluzo zidatikanika koma pena pake ndikamaganiza ndimadziguguda pachifuwa kwathu kuno Achimwene tataya kwambiri nthawi kumanka tipempha ulendo una uliwonse budget yathu tikamakonza kwathu kuno kumakoza ni mtima woti ayi ndamwe mwakuti tikapempha kwa uje basi komanso mwakuti ndiye kuti tichita kubwereka kumachita kusangalala kuti owapempha mayiko akuchulukirako komanso kokatenga ngongole atiloleza aulere khoza kokatenga ngongole zambiri. Inu kumbuyoko tombani mmanja mabungwe la IMF koma ndiye mmanja pwa. Ena mmenemo ndiye kuti akuphulitsa pakombola ena aphika kale mipunga yanyama akusangalala kufunsa mukusangalala ndi chani akuti basitu atiloleza ngongole kuyesesa kufunsa kuti mwina make simunamve bwinobwino mwati ngongole zoona akuti kunyasande kuno dziko tulodzimira patokha Achimwene koma ndithu kumachita kudzilamandira kuti ndifa katakwe pa nkhani yopempha thandizo kumachita kututana anthu ochuluka kwambiri ukwera ndege ulendo makapempha kunja kumachita umasikini pamaso pa azungu omwe aja amene dawathamangitsa kuti iwe mzungu maso ngati mabo tiye uko tatayirira Achimwene mmalo mokhani nthawi yoti kodi kunoko kwathu kuno ndi chani chimene tikhoza kuchita chimene mwina mwake chikhoza kutithandiza kutuluka mu mphawi wadzaonene ndi kuyamba kupanga zinthu zathu. Ayi ndithu timanka tipempha mpaka kumafika pomadzitamandira kuti inetu udindo ubwanawo adandipasa chifukwa amadziwa bwino lomwe kuti ndikafuna kupempha ine ndilibe thukoloko. Chinthu chimodzi koma chomvetsa chisoni ndi choti
ngakhale dayamba kale zopemphazi, ngakhale tili madolo ku nkhani zowatsimikizira anzathu akhungu la pyu kuti atitchule ina yake, takhala anthu bomvetse chisoni kwa nthawi yayitali ndithu. Pena pake atsogoleri athu samakhala ndi mpata kuti akhale pansi adziunguze kuti chabwino tikapempha inde, koma ifeyonso ndi chani chimene tikhoza kupanga patokha? Kodi m'nyumba mwathumu tili ndi chani chimene chikhoza kutithandiza kuti tiyambire pamenepo? Zilumika zikumapita ndithu, ana ochuluka kumabadwa, komabe basi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kumangokhalira opemphetsa basi, kumachita kupanga maphunziro apaderadera ku sukulu zathu amene tingalembere makalata opempha thandizo ochokera kwa azungu. Ine pena pake ndimadzaziona zinthuzi kuti ndizozondoka ndithu, ndimadzaziona ngati pena pake ndikatemberero ndithu kamene kakufunika kukhala pansi bwinobwino, ndikukaona kuti kodi matemberero amenewa ndikhoza kutulukamo bwanji, ndikanzimu ndithu kamene kamayenda mwa atsogoleri athu kumatsika mpaka mwa anthu onse okhala mdziko. Sizoona kuti china chilichonse tinacho bwinobwino, nthaka yabwino yachonde, madzi ochuluka abwino, tinayo miyala ya mtengo wapatali imene tikhoza kumakumba kumagulitsa nomapeza chosowa chathu, koma chimene chimatipangitsa kuti zimenezi zisachitika chimwene, chimene chimatipangitsa kuti nkhani ya migodi tidzingolankhula ngati nkhamba kamwa chabe opanda chenechene cha nzeru chochitika, chimenechi chikufunika kukwiya nacho ndi kuchiphwasula ndi chinzimutu koma chachabe. Ine sindimatha kumvetsa chimwene kuti inu kuyambira nthawi ya malemu alidzi takhala timakamba nkhani ya migodi mpaka nakumasankhana anduna komanso makomiti paderadera oti aone za migodi, koma mwene basitu nkhani ndikumangokhala yapa pepala basi opanda china chake cha nzeru kuchitika. Kodi simatemberero amenewa? Kanzimu kameneka kamene kamatipangitsa kuti tizikhala kwambiri anzeru tikakhala kunja kwa boma kumalankhula zogwira mtima, tikadzangolowa ife tidzakonza ntchito za ulimi, fertilizer anthu adzagula ochipha, tidzachilimika kwambiri pa ulimi wa nthirira chifukwa kwathu kuno madzi tinawo ambiri. Koma mwene chimene chimachitika kuti titachita malonjezano onsewo kungopatsidwa mwayi olowa mboma basi zonse zichabalala osachitikanso. Mwati siminyama imeneyi ndithu timayenera kuti kaganizidwe tisinthe, mizimu yoyipa ichoke, mwinanso tiyambe kaye tasamukamo mdziko muno ndipo timupemphe kaye Alfred the Insekitikira mnyamata wa mwalo wanda kuti apopere kaye kenaka tibwereremonso. Panopa zinthu zimene timakangalika nazo achimwene simungakhulupirireyi. Ifeyo chimene timachita kwathu kuno timamanga maofesi amapolisi ochuluka, chilerezo tikhwimise tizitha kuchita bizinesi zathu mopanda cheucheu, kenaka nthawi ina yake timadzangodzamba tokanso tokha basi kupsya mtima ndikukayatsa maofesi aja tavutikira kumangaja kuotchaotcha galimoto za mapolisa tilipe mawa tidzayambiranso yomwepo kukonza. Kodi zimenezi mukuti ngati ndizanomo siminyama imeneyi? Timamanga misewu yabwino aliyense pomayendamo ndikumomba m'manja kuti koma inu misewu ndi yabwino iyi, kenaka tokhaso pakati pa usiku ndikumabwera kudzagumula misewu ija, nyali za m'misewu ndikuduladula kuponyera uko. Ndizanomo zimenezi? Siminyama imeneyi? Timalengeza tukagawa chimanga kwa anthu ovutika ndi njala, akalandire chimanga ku stadium magogo kamba kwa basi, ana amasiye ndena ambiri kusonkhana alandire chimanga. Mama walandirisa chimanga panzere pompo mapolisa ndako asembule ndumachitengaso numachigulitsa ma 15,000 ma 20,000. Ndizanomo zimenezi? Siminyama iyi? Anthu kupita kuti akagule chimanga kwa Adi Maliki ukhala panzere nkumachita kwaona ogulitsa chimangawo, au magulitsa chimanga kwa mavenda, kumatenga ndalama nkumayika nthumba, kumatenga ndalama nkumayika nthumba. Anthu ovutikitsitsa eni oyenera kugula chimanga nkumakhala dzuwa lonse osagula chimanga. Ndizanomo zimenezi? Siminyama imeneyi? Ndithu lero lino mwanje wachina achilembwe atati adzuke akhoza kutenga chikwapu kukwapula kuti ino anthu okanika kwa basi. Zoona monse muja muli apapa mpaka na ukapolo utakhodzekera kwambiri ena amafika pomanena kuti ochilembo ochadala odapupuluma kuthamangitsa uzungu waja ukadakhalabe kanthawi pang'ono dala mwina makebwezi kamoyoka kaliko nkhasako
maganizo awo ukapolo omaona ngati mzungu ndiye dolo kwa basi mpaka danthu akangoona mzungu basitu chimene chimadutsa mutu mwawo ni choti amene timupemphe basi zomvetsa chisoni ukapolo ukuyendabe mmutu mwathu kufika kuti mpira kwathu konkuno ku Malawi ayi ndithu sinengaonereza ku Malawi ine ndimaonera za azungu za ku Mangalande ine ndine wa Manyua United ine ndine wa Hazinolo ya umphawi ine mmalo muchemerera matimu athu amomuno mwanji wa Zamimba United mwanji wa Mafisi FC mwanji wa Chiwoko Stars mwanji wa Chiradzubo Masters koma ayi ndithu kaka mpira wakunja wa azungu ukapolo wakhazika kwambiri mmutu mwathu. Hey yabale tentikwiye ndi umphawi wathu ndata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abulayi fika kunyasa wanje